Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлекен участковӑй тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе суда панӑ. Авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗнче ҫурҫӗрте Ҫӗнӗ Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмне «Лада Приора» автомашина ҫуран утакан ҫине кӗрсе кайнине пӗлтернӗ. Анчах та водитель вырӑнтан тарнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑна Винокуров урамӗнче автозаправкӑра тупнӑ. Кунта ДТП ҫинчен пӗлтерекен ҫамрӑксем те ҫитнӗ. Вӗсен полици ӗҫченӗпе тавлашу сиксе тухнӑ. 8 сентябрьте пӗр интернет-форумӗнче видеозапись вырнаҫтарнӑ. Ҫак видео ҫинче полици форми тӑхӑннӑ ҫын икӗ арҫынна хӗнени паллӑ пулнӑ. Вӑл 33 ҫулхи Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче ӗҫлекен полици участковӑйӗ пулнӑ. Ҫакӑн пирки следовательсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх ҫӗрле, 8 сентябрьте, участковӑй ӗҫ вӑхӑтӗнче 26 ҫулхи арҫынна урипе ҫурӑмӗнчен тапнӑ, 22 ҫулхи арҫынна вара аллипе хырӑмӗнчен ыраттарнӑ. Полици участковӑйӗ хӑйӗн айӑпне хальхи вӑхӑтра пӗтӗмпе йышӑннӑ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма Ҫӗнӗ Шупашкар хули судне янӑ. Ҫак преступление тунӑшӑн айӑпланакана уголовлӑ кодекс тӑрӑх 10 ҫул таранччен тӗрмене хупма пултарӗҫ.